To, aphrangsi media bitum aphan kehang ateng pen kevang apot chengsi neli alanglitum aphan akiro pilo. Lasi pini itum join mane itum Phuloni lapen Langhin Mahamaya pu kachingvai pu ni pu kachetong pen amat kevangji apor ahut kosonsi klem nai pu amat chingvai nangkok amat pu chingvai lapuson ateng pensi itum isi hini alam chethan pensi nangtum aphan media nangchepalo. So chepateng vang apot akiro puchulo ni apot. Lasi neli ke Karbi Anglong arat aphan non kepachini alam abangke la Geotech amen ke-en pen, lapen Lakhpati Baideo amen pen Karbi Anglong arat keduk kelak aphan kachongthui abangke ington nangpo. Non a BJP a government. Lapen Tuliram Ronghang kipu Karbi atum angbong cheplak nangne, ning isi do nangji pu alangli kipu ta do. Lasi patumi along, patumi dek along penang along ta klang do. Government scheme ke lake Tuliram Ronghang apo akhi ta kali, BJP apo akhi ta kali lake. Ada halabangso scheme kevan, hala hemso noi, PMAY punon, Orunodoi punoi, job card punon, halabangso tangka nangkele ke Karbi Anglong pensi tax keponlo. Si lake Karbi Anglong arat aphansi labangso job card ta kelong nangji a-right kedolo. Sita pini Tuliram Ronghang atum chinidet, labangso alam itum nangpu nangkok. Tuliram Ronghang abangke Karbi akhei chingthur nangji, inglong aso atum chingthur nangji pu mantune ta mathathe, keplak kepilo, nang APHLC, nang Congress, nang ASDC pusi alangli plak. Alangli lason kapaningje longledetji aphan alangtum worker aphansi pusirak nangji. Kali pulo tangte nanglisi Karbi akhei mane inglong aso akhei aphan nanglisi keplaklo pusi nelitum APHLC asong pen nangjong nangkok. Athe pini labangso ahem kelongji hemso Geotech amen pen nang APHLC nanghem ke Geotech nangne ponda non kether kehap do. Nanghem ke Geotech nangne nang BJP meeting nangdunde pulo tangte nanghemji lason nang nangtoite pu. Nanglitum lahai training kethanlo ma pini nanglitum workers ma? Lasi lahai kethan abang nangli prapjin pen pangton sirak nangji. Non kevangji a scheme do-an, development scheme do-an ta lason keplak abang nangli paklem rinoi lo abangke. Lapen LAMPS along kedo-an, ration card amen pen, sang kethan amen pen abangke ington nangpo Tuliram Ronghang. Ingtonte pulo tangte nelitum ke case kipilo. Mo labangso case ke nangli ta hekdun un-e. Haladak labangso case pichok pen ke section pabon chok aphi ke Tuliram Ronghang ta nahekdun un-e, Karbi Anglong LAMPS nangtum ning chibitu. Inut along linpho sang long nangji, non ke online do de, online do. Lasi labangso alam abang ning chibitu Tuliram Ronghang ke hai. Nangli workers atum aphan, nangli atum a LAMPS chairman atum aphan, kali kalang nanglitum ponta ponpru pen sang kepathan asai abang ington nangpo. CM interaction a program, BJP mass joining along ta LAMPS secretary a chairman atum aphan kepon abang ington nangpo. Athe LAMPS along ke lake hadak ke BJP ta dolo, Congress ta dolo, APHLC atum ta dak sang nangchoendun do. Lasi labangso sang kethan abang ke ington nangpo, ingtonte pulo tangte nelitum ke mission kopilo gir nangpo, ration card. Mission ration card abang ke nelitum ington nangpo. Nangtum abang ke ghar ghar, kopi abang ke gaon mante. Gaon chalo, ghar ghar chalo gaon pune pine hu. Itum abang ke ghar ghar ration card, har ghar ke 5 kg chawal milna chahiye pu abang si itum pu. Adon tin ta linpho sang long-et nangji pu mission si itum ke pini pen ke pangdak. Lake nelitum dak la phli constituency ateng pensi itum chingvai soisoi. Lake nelitum mena jongjong apek athe nelitum along CC along akesung khetan do. Labang central atum aphan nelitum pachini. Seta non nelitum abang ke labangso scheme abang ke nelitum pensi pini keklemdetpo. Mo kapa-irji abang itum sar J I Kathar si pa-irpo. Adon linpho pho sang long nangji pu pine Assamese pen tame pa-irdetpo. Inut along. Har byakti 5 kg chawal milna chahiye pu. Itu mission e kurim niki. Hoi na? Itu Assam mission lo nane dengpo. Aur har byakti ko 100 din ka MGNREGA milna chahiye pu abang enpo. Har ghar ki, har BPL family ko ghar milna chahiye pu scheme si dengpo. Itum lahai lo nane klempo. Lasi Tuliram Ronghang, Nangli workers atum sang kapachothan akam abang ton nangpo, kali pulo tangte itum ke jail kethappo. Itum ke. Inut along linpho asang non ke online do, nangtum chongthui nei. Karbi Anglong LAMPS atum nangtum chongthui nei non. Labangso alam ning chibi tu non. Lahai pensi non nangtum BJP nangdun nangji. BJP along nangmarjun nangji pu nangtum kether abang ke ington nangpo netum abang ke. Netum ke non lapensi klempo. Nangtum lapensi election chipahai bo bo to. Netum ta nang-o-e laso akam keklem lo ma ke netum ta aphi nanghungdun kringji lake. Lasi non BJP along gunda gindi giri atum chesik bom achok lo non. Netum ke mission 5 kg chawal hai. 5 kg rice long-et nangpo jo. 1 kg ta than longle. Komane tara ka bhara ta ho. Komane labour akhorcha ta ho, netum lahai nangkroikre. Alo along ta tokte. Konat along tokdo netum hana paklang thek nangpo. Online along lang sitame 5 kg, bang phli pulo tangte 20 kg, bang kep pulo tangte 10 kg, bang throk pulo tangte ko-an lo 30 kg, 30 kg. Lin thomkep. Halaso ateng si non pinangpo. Kali pulo tangte, komane jong sang lin komdet pulo tangte, netum ke lake alangliphan tame against tame netum ke court lo, adai kalo court si netum ke case pichokpo. Laso case ke Tuliram Ronghang hekdun un-e. Horensing Bey ta hekdun un-e. Lapen Amarsing Tisso ke hekdun un-e lake. MLA Dorsing Ronghang ta hekdun un-e. Halabangso section ke Tuliram Ronghang longle chejor-et. Longle do-an alangli property chejor-et ta halabangso section ke alangli nam un-e lake. Lasi non BJP along kedo LAMPS chairman, a secretary atum ta prap